Lah, roti buaya ayo bawa. Niat banget lu. Lah, abang kalau mau tahu nih, Apa? Palanya di mana? Ya. Buntutnya di Monas. Jauh bang. Lah, ke nenek-nenek ayo bawa kemari bang. Wah, kurang kerjaan lu bang, yang nenek lu bokong juga. Nah. Saking niatnya datang kemari bang. Oh, jadi lu niat kemari bang? Wah, dari beduk subuh sampai beduk rombeng udah niat banget. Wah, iya bener nih. Jadi niat ya. Eh bang, oke, cepet kerang dijemin lubang batu bang. Kasihan itu begini. Eh bang, lu pasang kuping biar terang bang. Udah gua pasang. Lu hadepin aja nih bang, jawara malam itu bang. Bisa terjadi jawara aja bang. Nggak ada bang. Bang, ke Tanah Abang beli sepatu, anting-anting bergambar. Cakep lu punya anting. Kita jangan makan abang rame-rame di malam pintu. Ngapain bang? Itu mesin gini yang di Banyak buset deh. Orang udah mati. Itu. Oh, maklum belajar bang. Bang, Apa? kalau emang abang jawara malam pintu, Lah, emang udah bisa main silat. nggak bisa bang. Kita jangan main dukun. Lah kecil. Ayo lihat bang. Oh jadi lu ada mainan aja bang? Eh bang, sebelum lu lihat mainan aja, lu lihat dulu mainan teman aja bang. Jadi bukan apa? Lah bukan aja dulu bang. Ayo bang lihat bang. Lu mau lihat bang? Gua pengen lihat. Neng, tunjukin neng mainannya neng. Iya bang. Eh bang, Kenapa neng? dengerin baik-baik ini bang. Lu baru dengerin. Bilang gue jangan gitu. Emang kenapa? Kan dia anak tawan. Tahu jatuh. Emang lu bangsa baronya bang Vito. Kenapa? Kalau anak Betawi kagak bisa ngaji sama main bubulan. Buset tuh kan. Bulan. Jauh ini neng yang lihat. Jadi aku mau lihat nih. Aku pengen lihat. Nggak boleh bang. Lah, tunjukin neng. Hati-hati neng, dia ngeliat neng. Ini bang. Awas tuh, dipecut lu. Tuh, lu apem-apem jadi lu. Kenapa kalau dia cuma ya? Lalu kenapa? Eh bang, tuh teman aja bang. Emang gua akuin bang, cakep bang. Nah udah pilihan bang. Bang, Apa? abang punya jago ya, punya jago. Lah emang? Lagi adu aja nih hari. Oh jadi lu punya jago? Gua siapin. Buset, lu mau ngadu? Ngadu. Eh baik bang, kalau lu mau ngadu bang, gua juga punya jago bang. Aku pengen lihat jago lu. Eh Soman, ini nanti nama rombongan mau masuk ke dalam mat. Tolong lu alang-alangin mat. Lu jangan bikin malu gua mat. Ya? Bang mana pangeran gue bang? Jadi lu mana lawan? Iya bang. Lu mana aja cucuk. Gimana kalau ngalamin kita? Lu iya lu. Lu apain deh serah lu dah. Jadi lu mah yang lu bang. Lah iya bang. Berani bang. Pasti berani bang. Eh bang, baju hitam celana hitam. Berantem. Tuh, lu lihat tuh bang, awas Awas tuh. licin ah. Awas karena cincin. Buset, lu besuk-besuk itu. Oi. Awas tuh. Tuh bang, lu lihat bang. Lah besok ulang tahun. Lu kagak ngeliat nih, adu ayam, nama berantakan. Bang, Apa? mainannya cakep. Lah emang. Tapi tenang bang, gue masih punya stok. Kalian yang punya lah. Lo lagi punya stok. Masih kagak masuk kalau juga bang. Lah iya lah. Eh bisa. Ini bang, si Jali. Oh itu jadi. Lah Jali. Wah ini lu mau lawan dia. Lah iya. Apa? Ngomong apa lu? Mana nih makan gua? Mana? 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 Si Somat udah menang itu. Ya, waktu dia jago bang. Nah sekarang lu yang ngalang-ngalangin. Ya bang. Lu jangan bikin malu gua lagi ya. Oke. Ngomong beneran. Ya. Jangan kumur-kumur. Jadi lu gua bang. Lah iya gua bang lalu bang. Mau gak kenal sama gua bang? Emang kenapa bang? Eh bang, kenalin sama gua Jali. Jadi lu jadi. Orang manis matanya Jali. Cakep juga bang. Eh bang, musuh mah gak pernah gua cari. Tapi kalau ada pantang buat gua lari. Emang apa betul nih? Lah ini bang, kamu di belakang. Belakangnya apa? Lah bang, lu jangan aku tabrak-tabrak aja bang. Nggak tahu pengantin atau belum. Eh bang, tolong bang, gimana ke kita? Di mana? Dari mata ke hati. Sejak apa jadi? Hari ini kita jangan kita buktiin kepada Hati-hati. Awas Bik, mainannya nih. Badannya gede banget Bik, awas Bik. Buset deh. Wah, wih, Lu nggak sih Brik? Sama siapa? Lah lu nggak sono. Jali. Ngapain ke sono sih? Lu ngapain? Lu udah sini. Buset. Lu lanjut dah. Yang malu gua lagi lawan lah. Makan ah. Apa dah? Ada gitu. Awas tuh bang, bentuknya bentuk keramat itu dicabutnya sampai susah itu. Eh bang, walaupun tuh ambil bang, apalagi nggak mau. Buset. Tuh. Habis ini Jali. Habis bang. Weh, udah, sini bang. Buset deh. Ngapain sih? Lu masih bisa lawannya. Ah, bikin malu gua lu. Bang. Apa bang? Nah, udah menang jagoan gua. Satu-satu Bang, udah. Bang, kita satu-satu bang. Lah iya. Oh, ada lagi sih enggak? Bang, masih ada bang. Ayo bang, gimana bang? Mau jadi apa? Bang, ayo bang. Ya Jali. Ini mah gue kata dia. Udah ya, gue diem aja. Bang, Apa? dikata gua kan kemarin dia takut. Aneh. Lah itu yang nulis pisang tanduk. Ini lu yang tanduk bang? Iya. Sembarangan bacot lu bang. Bang, ini golok buat sembarang golok bang. Lu golok apa? Ini golok dari Cibatu bang. Lu nggak bilang gue. Gua mau tanggal 1 bang. Bang, nih hari lu jangan berata gerutu bang. Atau gua cacat tuh lagi golok bang. Buset di batu lebaran. Hati lu main cacat-cacat aja. Bang, harus bang. Bang, Apa? atas pisang bawa jantung. Wes, ambil pipa tolong tumpah. Sayang bang, tuh. Biar kata nih hari mau gua dicincang digantung. Mak? Lah, nih hari gua hadapin bang. Oh jadi lu masih tetap mau ngadepin gua bang? Lah iya, bang. Apa? Duit jigo pasang dagu. Bukul tong-tong kaitannya. Lah nih hari gua jago mau diadu. Apa? Lah tepuk tangan dan mobil rame. Jadi, lu pegangin golok gua yang habis gua cas. Jadi kurang ngopi gitu. Ya nggak ngopi. Atau langsung jalan. Ini desa gembeng. Goblok. Diblok lagi. Siapa? Tuh, woi, tuh. Pengamis bisa banget. Tuh. Tuh, woi. Buset. Apa lu? Lagu siap? Lagu siap, Bang. Apa lu? Tuh, buset lah, gua. Apa? Ada lagi. Siap gua apa? Bandel nih sakit. Bang, Apa, Bang? syarat pertama yang dilakuin ya. Iya, Bang. Sakit, Bang. Rapi terus. Ini gimana bang? Salah Bang, syarat pertama yang aku bang, yang kalah, Bang. Saya udah kalah. Bang, tapi ada syarat kedua, Bang. Ini ada syarat lagi. Ada, Bang. Ikutin bang, lama-lama. Bang, pergi ke pesta pakai sepatu, Bang. Pergi berlima ke pesta adat. Gue ledak gitu bang. Bang, itu nganten mau jadi calon hantu. Gak enak. Gua pengen denger bisa baca hubungan sana enggak? Lah itu mau mainan gue sana. Bukan lo. Siapa lagi sih, Oh, Bang? nganten no. Oh nganten. Iya. Baik dah bang, kalau gitu. Kalau bisa pulang, Bang. Apa yang bisa? Masuk dah. Oke, dah bisa ini mah. Udah dengerin suaranya bulan berapa ya? Cakep banget Bang, gua. Emang udah pilihan? Bang, gua denger denger tuh. Nganten nyampe. Lah, udah nanti aja bang. Ngapain? Udah mondok sambil baru jamur. Banyak dong duitnya, Bang. Lah, banyak bang, udah pilihan. Bang, iya Bang, barang oke. Lu jangan bang, udah pilihan. Beli makasih lu, Bang. Lah, yang apa ngajak berantem lagi? Bang, sebelah ada tanah kosong, Bang. Lah, lu berantem lagi? Agak, ayo mancing ngopi. Lah, ini ada. Ade. 2, 3, 4. Lah, ade, Bang. Ya kalau gitu mah ada. Bang, naik boleh masuk. Baiklah Bang, kalau emang mau masuk Bang, Bang. Sebelumnya Aing minta maaf untuk saya hajat Bang. Kalau ada salah-salah kata, tolong maafin Aing terus keluarganya Bang. Saya juga minta maaf bang. Iya, Bang. Salah bang ya. Waalaikumsalam. Silakan ya masuknya Bang. Go.